Pwede ko yung audio yun, i-send ko nila sa recorded video yun. Audio. Manong, i-play ko dito yung video yo And I said, padating mo lang Manong, salita. Wala pa yata. Nadi? Yung Manong. Sublianan ba kayo Ma'am June? Baka may transfer sa dyan. Mga bigat yun sa nga padagagayem ken kakabsat. Sapay na salon at kayo amin itilaksit tididigra ngayon sang bay ti coronavirus. Nakas ang panunutin kita wen 2020 gapo iti pandemya. Nakadado tinadatail nga rapa minilyon ti impusing na biyag. Imedilaksit dahil tididigra. Napag-asata na may sakli itinapili kaibayan Pedro Bucanero. Yan ko ani nama when inarapa apply nga may ipain kanya dito pamadayaw. Tauray ti panagbalin ko manaral kaslatag tagay na apply. Saan ko man? Oh, siya. Isumot lang. Saan nagbalin ang manurat. Awan tinidum dumatalentok. Di makelak iti pamilya ano read no right. Awan ti training when no namal palat pataklaing no kasano ti agsurat. Tilaing nga mo ken malakip ko nagbasa ak iti banawag. Uray no pinupulod tawan pa nga may gatang iti. Kati iti padasik ti agsurat, awan pa iti makinilyak. Insurat ko iti papel. Iti rubyak ti agi patulod iti panawag, adadumanin apan nakaupay, tinasagrap ko. Tadado nga amang ti marajek, ngam ti may pablak. Ngam sa anak nga nagsunod, sa anak nga naupay. Hintuloy ko, tinagsurat. Anus, reget, ken determinasyon, laing ti kasapulan, iti dahito alubong ti panagsurat. Maramid ko, maramid ti asinuman. Utang ko, di tinaggapuanat, ken nagbalinak akas manurat, iti agdama, ken napalpalabas ng editorial staff ti banawag, nang nangruna iti dahiti Apo Juan SP, Hidalgo Jr., iti anus na anang trabay kanyak. Agyamanak ni Apo, Editor Cles Rumbaud, ni Apo Johnny Asuncion, ken agapadek, tidakkel na itulong kanya da Apo Rick Agnes ken ni Gladys Menor iti Hawaii. Ken siyempre iti Gumilwao. Da isuda mismo tinang tarabay kanyak anak subli anak surat. Kalpasan tinasurok ado pulok atawen anay usingak iti panagsurat. Ken siyempre agyamyaman at kadikaming ken opisyalis ti Gomil Ilocos Norte ta isuda tinakaigapuan ti panakapilik iti daytoy apamadayaw. Ulitek nga rod manen tinayong pupusuan na panagyaman ko kada kayo amin, amin. Nang nangruna ti Gomil Pilipinas, ken dagiti hurado ipang panguluan ni Apo Vice Gobernador Remy Albano. Iti panangipaayda kanyak iti daytoy apamadayaw. Kanyak nagtengkon ti alimpatok ti paligik kapulaing iti daytoy a Pedro
Bucaneg Award. Siya ni Norberto D. Bumanglag Jr., retirado coming the United States Air Force, agnaeden iti Las Vegas, Nevada, ngayon patneng nga umili iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you, thank you. Kep manipot iti nanumo apagtayan mi iti Las Vegas. Kaduak ti pamilyak, idanam ko tinabara kablao, tinaragsak apaskwa, kinagasat abaro at awenyo asangapada. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, thank you, thank you. Ay saman, ako, nabara, apalakpak para kaditi dua, Pedro Bucaneg Award di tayo, ani Mr. Ernesto L. Vizquera, posthumous Pedro Bucaneg Awardee, ken ni Norberto D. Bumanglag Jr. May samantay apalakpak and virtual class. Paglaaw kada kayo manunjun Bumanglag kaditi kabaro ko Pedro Bucaneg Award yo ken kablao may di pamilya Vizquera. Manong mayat sa daytoy video audio yon. Hello? Hello, Ading. Hello. Mayat. Manong. Mayat. Ay, Kay. Ayan, perfect. Mayate na. Sorry, i-transfer namin ka DJ Dakal ka TV. DJ sana ka mga. Anyway, ulitek man ente agyaman kada kay amin. Ang nangruna iti Gomil Pilipinas, ken ti Gomil Ilocos Norte. Gapo iti panagtalagyo kanya anang ipaay iti dating Pedro Bucaneg Award. Unfortunately, nakaawid ako ngayong gapo iti dating pandemya. Maputo nga biyahe nga agturong iti Pilipinas. So, nagbalin nga kastoy. And yamanak man. Thank you. Manjun, kablao manen, congratulations po. Thank you. Saktay ko na pakita, dibiting certificate ko, awagak man pa ni Manong Kles. Yes. Hello, Ading. Yes. Ulitin namin timang kabla kiti Apo Pedro Bucaneg Awardist ni Apo Ernesto L. Vizquera, Senior, ken ni Apo Norberto D. Bumanglag Jr. Thank you. Ayat komite agyaman kadagiti padak kaming ti awards committee anang pili kadagitoy lugayan tayo ita saludwan tayo ita manuret ngawan sa Bali no di da Apo Ariel Estabag poetry ken entertainment editor ti Banawag ni Apo Eden El Cachula Bulong ti Kaudyan Leona Florentino Awardee ni Apo Roy Aragon agdamamit akaming Tigumil Pilipinas official tigaming nga official Tigumil Pilipinas ken ni Apo Joel B. Manuel agdamamit akaming agdamamit nga official Tigumil Pilipinas nagiti ka apo ti kakadwak akaming ti awards committee Tigumil Pilipinas just unay ti agina. Manong, agyamanak, ipakita man screen, dagitoy certificate, dagiti posthumous Pedro Bucaneg Award kayo, kundi award para kini Mr. Vizquera, kundi para kini Mr. Bumanglag.
is technical difficulties. Ang naman si umahanan. Awards Committee, apamadayaw para ni Ernesto L. Vizquera. Deputy maitad ako nga sertipiko kadakwada. Manong June, Mr. Norberto D. Bumanglag Jr. Mang Claire, congratulations kada iti nakaawat iti Pedro Bocaneg Award. Ita, intayuman iti sumarano aparte sa iti programa tayo. Iti pamadayaw din nga isa din. Umuna, si Mario Albalos Award. Ni Best Amor. Manong Clark, public man kada kayo si microphone. Gustiag na ading ana. Napadayawan kami ang mga formal ang mga ipakamo kadagiti nangabak iti may kapat asalip iti sarita para kadagiti amin aman nurat nga susurat iti Ilocano. Nga inisponsoran ti Mario Abinsay Albalos Foundation Literary Awards. Indauluan datoy ni Apo Remedios Estabilisma Aguilion. Tubo ti Diaz Umingan Pangasinan, yang agnay ita iti Cagayan de Oro City. Dagiti nangabak iti maikapat asalip iti sarita ti Mario Abinsay Albalos Foundation Literary Awards. Pinangabak ni Madam Remedios Estabilisma Aguilion iti umunagong kuna ti sarita na imbaglaengen Yemjay awan na ipablaaken dato yung sarita apo iti banawag barbareng no na basa yon. Dahil iti may kadwa gundaway apanangabak ni Mrs. Aguilion iti umuna gundura iti Albalos Awards umuna iti may kadwa salip iti sarita ti nasao a foundation. Kadwa ni Manang Ma'am Remy anangabak da Apo Manuel Di Benosa Senior tubuti Bambang Nueva Vizcaya ken ni Apo Quezon Javier tubuti Baresbes Dingras Ilocos Norte. Pinangabak ni Apo Benosa ti sarita na Tina ikaman idinto a pinangabak met ni Apo Javier ti sarita na Panyan. Nagpaay ahorado da Apo Juan Asuncion literary editor ti Banawag ni Apo Ariel Estabag poetry ken entertainment editor ti Banawag ken ni Apo Neo Mario Ivaldes coordinator for Northern Luzon, the Executive Committee for Culture and the Arts, the National Commission for Culture and the Arts. Ipalagip mi anarogyan dati asalip, idi Oktobre 1, 2019, kan naggibos iti Pebrero 29, 2020, kalpasan data apanag kalpasan datoy sumagpamanong aldaw na kuma sumagpamanong alawas kalpasan ti panaggibos dati asalip isumeten ti pandaka ideklara ti lockdown iti sibukel Pilipinas gapu ti pandemya gapu met iti daytoy sa anen nga
nakapagsasango personal lagi ti Apo Ahurado kas iti dati amar aramid ngarod tinapasamak metlaeng apa nag-judge da no asino dagiti kapipintasan asarita na isalip iti 4th Mario Abinsay Albalos Literary Foundation Literary Awards. So ti babaen ti panagsasango da babae metlaeng iti kastoy venue virtual kakabsat. Daytoy pasalip ipalagip ko an naipanagan ken ni Manong Mario Albalos kas panglagip ken kuana tubo di Manong Mario iti Kabaruan Daya Syudad Tibigan napadayawan isuna Pedro Bocaneg Awardi ken isumet ti ubuna Thomas Jefferson Awardi ti estado ti Hawaii ang nagdaedan na aging jay ti pumusay iti Marso 3, 1991 iti edad na 40. Nakapubing ni Manong Mario Apimusay kakabsat. Iti tawen na 40 nakadadun tinagapuanan na uray nobela iti Bannawag may sa kadagiti malaglagip a nobela na isu ti Hawaii dituyen nonong Hawaii dituyen. Is-sponsoran met dati met nga awards dati met salip is-sponsoran ni Jenny R. Alcausin tubo met laeng ti Syudad Tibigan ngem agnandad iti California iti asideg ni Apo June Bumanglag. Papaay met amang imaton iti salip da Apo June Abinsay akasinsinda di Manong Mario ken ni Priscilla de la Cruz kabsat ni Manong Mario para dameten nga agnay iti Hawaii. Iti pan nakitinulong dagiti kaming ti Bannawag. Kahit ko man nga ibasa datoy sanen han ko nga ibasa no anya tilinaon kakabsat ti sertipiko para ken ni manang Ma'am Remy Aguilion nga isu tinangabak iti ubuna gungguna iti 4th Mario Abinsay Albalos Foundation Literary Awards. Yan kayat ko dengge acceptance speech ni Ma'am Remy. Iti panangawat na iti datoy grand prize nasao asalip. Ading ana, dili mabaling nga i-play tayo ati Itay magkaroon dahil acceptance speech ni Mrs. Remedios S. Tabelisma Aguilon, umuna agunguna iti Albalos Award. Okay, i-play tayo maron tayo maminsan. Nabara kablaaw kada kay amin, iti daytoy nga aldaw ti pamadayaw ken panrikep a programa ti virtual Dapayan 2020. Itdat ti panagdayaw iti Apo, iti gundaway nga inted natapno makapagyaman na kada kayo. Pudno unay asaan ang mapugtuan ti isasangbay, dagiti ipapaay ti Apo a parabor kadagiti amin a paruswana. Kas kanyak amay saan na numo abaket apudnon nga agat daga. Yak impagarup a pangabaken nak ni Apo Diyos iti umuna agungguna iti 4th Mario Abinsay Albalos Foundation Literary Awards. Pudno a kinigtot nak ni Apo Diyos ta maikadwan a pinangabak nak iti umuna agungguna
iti maapla. Ti mo na idinapan atawan. At dapay buntok na ita, pinangabak nakpay ni Apo Diyos iti 9 Alvia pasalip sa iti sarita, umunamot la agungguna, madaydayaw ti Apo. Jak amuno apay a pinangabak na ti Apo, kadagitoy ibilang ko dadakkel agungguna iti panagsurat iti sarita. Ti amok, pinangabak na gapu iti dakkel nga ayat na kanyak. Gaputa kayat nak aliwliwaan, ken gaputa kayat nak nga agbiagpay. Idi ngamin pimusay nila kay ko, iti panagrik tagudwa ti biag ko, natay asimurot ken kuana. Takayat kon ti matay, tadada idin iti lubong dagiti natay ti paggargarawa. Nga madagayam sa bali a plano ti Dios iti biag ko. Iti Jeremiah 29:11. Kuna ti Apo, siyak laang ti makaammo kadagiti planok a may paay kada kayo. Planok amang parangay, asaan kitdi amang didigra. Planok amang ibanag iti namnamayo iti masakbayan. Pinatik ti imbaga ni Apo Diyos, ket indalan nak ngagsurat. Amok itan a pinangabak nak ni Apo Diyos, tapno tungpalan na ti plano na iti biag ko. Gan pasingkedan na, ti saan nga agpatingga nga ayat na, ti agnanayon a panangaasin na, a mapabaro iti inaldaw. Kaskunana, kaning karina, iti Dungdungaw 3:23. Iso nga ita saan kon tarigagayan ti matay. Ituloy ko laptan ti agsurat no isot pagayatan na. Idawdawat ko nga umadupay kuma dagiti manurat a makisalip ken agbaligi tapno adadapay a bumaknang ti literatura Ilocana. Kadagiti mangimaton, sponsor, kurado, pasalip, agyaman na kiti anos sa ken tulong yu mangmangted namnama kadagiti manurat nga Ilocano. Diyos ti adnina kada kayo ani, madaydayaw ti Apo. Kablaaw, Ma'am Remy, kadagiti abakyo, ito'y Aldalos Award. Sapay kuma, ad-aduntupay, dagiti manurat nga Ilocano, as sumarsaruno kada kayo. Kita, basaik man, dahil mensahe ng Kosin, sponsor si Alvaros. Diyos ti Agmina, iti Gumil, Pilipinas, iti babaen ti liderato ni Apo Remy Albano, iti panangtedyo, iti Gundaway, tapos kawan ni Met, dagiti nangabak, iti salip, iti sarita, iti may paupat, Mario Adinsay, Albalos Foundation Literary Award. Nagnamain makita kunay na ti Albalos Award, kadagiti ganun at ayon ken panakabaknang ti literatura Ilocana. Pakastala nga rod ti arapaap ni Mario. Tanen, si Agina, sinaragsak a Pascual amin. Sa kasansat, awagat man ni Secretary General ti Gumil Pilipinas, Mayor E. Valdez, para iti panakapadayaw ng ginangabak iti Guillermo short story writing contest. This one and then what? Sapa. Kinaganti Guillermo Iloreta Short Story Writing Contest. Ito ay nagiti ultimo na dating na i-anunsyon. Pakita dito ay nagtilagawan kaya ni certificate dito na nga. Wala, can you allow me to see your screen?
mo din ko i-share. Diba sa alata dito eh. You can share. No problem. Enable sharing. Okay, I will allow you to share screen. Okay, sige Manong, mabali na yan. Okay, thank you. Alam dito yung Guillermo Iloreta Writing Contest na na-innovate ko yung salib. Kapo iti kasi natakamat may iti anunsyo iti Facebook na ni Apo Guillermo Iloreta o Sinay na doon iti Amerika. Kaya nang sponsor iti may sangadani para iti pasalib iti manurat. Ano apay nga surat ako mama iti napasasama kanya iti madlaw iti glawlaw da ipandok iti magpasama di so kami ating pasalip iti Agosto nagsira ito Oktobre kaya kami kadagit di giraman iti pasalip iti bilang iti contest napili ang nangabak iti muna kung muna ito ya isi the screen. Kita sa monitor mo. Nakita yung screen? Okay. Muna kung na gunot ni Ronelyn Ramones, mabait sa salita ng panagawin, nga nakagunot yung mula kung nagkita kayong nagpahay na orado, ito yung pasalip, ito po Ples Rambaot, chairperson, ni Juan Al Asuncion, and ni Dr. Julita Yu Baswell. Ang sponsor niya po Guillermo Iloreta. So ni Ronelyn Ramones, iti Locos Norte, iti nakagunod mo na kung ito yung certificate. May katwa, yung po Clinton Pasqua, mabait sa salita na ni Flor, kaya nagkiti ununoy ni Anton. May katlo, yung po Polonio, may malinagan. Jefferson Apolonio. Di honorable mention, ni Paika de Estela Vizquera Guerrero, mabait sa salita na Kapuso ng Awan Sugna, Danilo Bautista, mabait sa salita ng Ngipen Tibuaya, kaya ni Marcelino Dilao Santos, mabait sa salita ng Papel Ilimel. Dita ana, iti nangabak iti Guillermo Iloreta Writing Contest. Get comment nga basahin iti mensahe ni Apo Guillermo. Napalubusan na kami ng basahin dito'y. Dapat ang tanong nga makatrabaho ni Apo Guillermo ay datang oras. So, patuloy na tayo yung mensahe. Basahin ka iti mensahe. Una-unay, kahit kung itanong kayo amin na manurat dito sa Pilipinas, tinapara, akaplago, basta may tinitimbag orasyon ita sa mapada. Itinampalabas ang bulan, angay iti pasalip tayo, when iti Guillermo Iloreta Writing Contest, may panggipitag ang pandemic, ita when iti COVID-19, nakastema iti pasalip tayo. Karon sa payman nga makaagayo ako, kung muna man iti panagyaman ko, iti Kumil Pilipinas, babae iti panangitabulo ni Apo Vice Gobernador de Apayao, ni Apo Remy Albano, basta may Secretary General ni Apo Leo Valdez, kaya tinatulturan ko na ito, isuti muna atin ng parko, hindi pa kakentuan na dito pasalip, kawan sa bali, no
yung Vice Presidente de Gumil Pilipinas, Ms. Ellie Raquel. Thank you so much, ma'am. Kahit kasano ti asunton awan ti ukom, kahit nasawain usgado, awan ti mangabak no awan mangusga. Kahit po tagyaman unay, kadalit ako, awes, tenikanda, disintensya, at ipapumit na kapata paglabinan. Kaya man ako unay, ti malidaya mga ako editor, di banawag, Les Rambaod, mas Pangulo, nagtitigurado. Stamet, ini ako wan asosyon, kinaglalo na unay, tinapintas, tinasaririt, tinantinspirasyon kanya ng surat. Dimestrak di literatura, iti agak, iti may kapat, at sekundarya. Kawan sa Bali, ni Dr. Horlita U. Paswell. Kaya man ako unay, katakay amin ako. Kaya kita, iyawat ko, tinaglaplapustanan, nakablaw ko, katakit amin ang nangabak, ito yung contest. Kas napaliw ko, talo tinangabak at taga Ilocosur, at Ilocos Norte, and may sa atang Pangasinan, taga Benguet. Pinagduwa ang babae, pinagpat na kalakyan, manakman lang. Ni Stella Guerrero, dito taga Pangasinan, ni Magnetitan, ni Tugon Benguet. Ni Apo Danilo Bautista, ni Marcelino Tumblao Santos, di taga Ilocosur. May katlawang ko na ni Apo Jefferson Apolonio, tubo tibigat Ilocosur, na Identity Maryland, USA. May katlawang ko na ni Apo Clifton Pasqua, taga Pinili, ng mga nagtatraboy taga Belgium. Kahit kumuna akong ko na ni Apo Ronelyn Ramones, di Bacara, Ilocos Norte. Pag itinangakap, salip tayo, kaya matunay ka kayo. Hindi nila i-mensahe niya ako Guillermo Iloreta. Yaman na. Intayo man nga road awagan. Awan, di kita kasayo manong idoy, di kita award isyo. SM Raquel, para ka dagiti, pag nakapadayaw, dagiti nangabak, igumil, uwako, salit, idani. Tita Ellie, unmute please. Unmute. Thank you so much, Ana. Magagdakon. Yes po, mamita kayo. Kasakbayan nga iwaragawag ko dagiti napagasatan nga nangabak iti umuna pasalip iti Daniel babaen iti Gomil Uwaho through Mr. Eddie Bueno kayat kuman ti agyaman ti sponsor iso ti mismo a presidente ti Gomil Uwaho Eddie Bueno amuyo kakabsat pasat dayto intayo panang pabaknang iti imuuten tayo a pagsasao. Ket sakbay nga awagak ni Leo nga mangi waragawag karagiti nang abak kahit kuman nga iburay ket request ti Apo sponsor nga ibasak dito'y mensahe na kada kayo. Umuna ti amin agyaman akunay ti Apo Ana Marsua karagiti adung ayat ken bendisyon na kada kayo asa nga pada. Ket kablaawak pay ti madaydayaw a presidente ti Gomil Pilipinas isu awan sa Bali tinaayat nagaget ken nakidser nga Apo Vice Gobernador Apo Remy Albano agraman dagiti amin nga opisyal na iti Gomil Pilipinas. Ken kastamet nga agyaman akunay ken ni Ma'am Elizabeth Madarang Raquel iti gaget ken saldet na anang iturturong iti daytoy nga aktibidad kas iti pasalip iti Sarita ken Danio. Ti panagputar iti Danio nga isuman iti inak inisponsoran babaen iti Gunglumi ditoy Hawaii Gomil Uwaho ket saan nalaklaka agsipud tano awan laing wenno sidap ti panunot ket narigat ka ang makabukel iti napintas a Danio. Ket maragsakan akman ken mapadayawanak unay kadagiti agkakapintas a Danio nga engkayuman tinutar. Nga rod iyawat ko tinabara ken naimpapusuan a kablaaw ko
karagiti amin anangabak iti panagsuratan iti daniw ket itultuloy kuma nga usaren dagita alaing talento ken sagodayo nga imparabor ti apo dayo ana marswa. Kaumaudyanan na kahit kumet ti agyaman karagiti apo nga hurado anang taming iti daytoy apasalip iti daniw nga impangulwan ni Apo Ariel Aseng Tabag ken kablaawak man pay tay maysa anangabak iti Pedro Bucaneg awan sa Bali no di ni Apo Norberto Bumanglag ang maysa met akameng ti Gumil Uwaho. Kamodyanan na kayat kuman nga iyarakop kada kayo amin iti nabara a kablaaw ko iti sibubukel a pamilya ken ti sibubukel agungdo ti Gumil Uwaho nga isu ti inak ibagyan ken pagturayan iti naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawenyo amin. Agyamanak iti adu ket ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangsalwad kada kayo amin nang runa iti daytoy pandemya a COVID-19 nga intayo laklak amen. God bless everyone. Ket ita kidawekin ni Apo Neo Valdez ta inaiwaragawag dagiti napagasatan nga nangapawag. Neo? Yaman ma'am. Tinagpaay nga urado di daytoy ang pasalip ket ni Apo Joel P. Manuel nagpaay nga chairperson di kami urado kami nga ni Apo Ples Rambaud ni Apo Ariel Tabag di Banaro. Ay correction please Neo. Tinagbalin nga chairman iti kuno pangulo ti Urado iso ni Ariel Tabag. A members da Apo Ples Rambaud ken ni Apo Joel Manuel. Okay, nagkiti ko Ryan dang announcement ma'am tanga pa yung public nating announcement. Nagkura nagkiti simulit. Iti ka pakabuklan di 32 nga manlani yung masimalip iti pasalip. Nagitoy di innem. Nangapak yun ako iti talo na honorable mention. Share my screen. Screen. Okay. Di mo na nga honorable mention may Del Estacio. Kapoy tidanin ng limbasag. Medyo sa siya, medyo pa-screen ito. Okay, Resolution Del Estacio. May katwa, honorable mention, iti pasalip tidanin, iti Gumil Uwaho, ket ni Gilbert M. Pakis. Kapoy tidanin na ang panaguray. Lao, pagkain ako Gilbert Pakis. May katlo, honorable mention tayo, ito so ni Apo Kene po Aviva. Iti kabanatuan ni Bexia. Babae tidanin na apangta, 5 adanin. Congratulations. Iti may katlo akong guna, may paay ni Ambria Repulyedo. Kapo tidanin na ati agas, tanyaman nga angol. Iti may katlo akong guna, may paay ni Roy Aragon. Tidanin na ang Quarantinas. Pangatwa na premyo, may paay ni Apo Daniel Nesperos. Kapo tidanin na itilistaan. Congratulations. Iti nahabak. So ito'y nagiti tinahabak iti pasal tani. Kumiyap kami. Simalip. Thank you
you, ma'am. Thank you, Ana. Manong, agyamanak, ika. Awagan ni thank you. Thank you very much. Kaday ko nga pasalit sapay kumata adan tumanen dahil bumilaw ako sa Lipidanio ito na sumarno adap ay sapay kumata ang tuloy daytoy ken kanayo nen apartes ti programa tayo tinawen adap ayan tayo. Awaga ako ni Manong Teles Rambaot iti mangi ayawan anang ngabak iti amafla. Manong Teles. Okay. Thank you, Ana. Maragsakan kami mangi formal mangi pakaamo kadagiti nangabak iti 2020 Ama Foundation Literary Awards. Makaparagsak dito pagteng iti amafla agsipud ta agpapada kameng ti DepEd dagiti nangabak. Dahil iti mga iparat na kakabsat no kasano ti ayat dagiti kameng ti DepEd dagiti teachers amang subsuporta iti literatura Ilocana. Kinapudno na mamati at ano awan dagiti kakabsat at teachers. Saan kumakas ti karangpaya ti literatura Ilocana? Tano kitain tayo tinagan dagiti manurat iti banawag manipud pa idirugina kadto na katakwada mangisursuro. As pangarigan laeng ko man ni Apo Ernesto L. Bisquera Sr. Tinapadayawan at Pedro Bocaneg awardee ito atawen may summit iso na mangisursuro. Ket kinapudno na kadto na pa kadagiti asawa dagiti writers ket teachers. Isu nga kunak nga makaparagsak unay, makaayo ti resulta. Dati salip dati maika 22 asalip iti sarita ti Amma Foundation Literary Awards. Ngarod kakabsat papadayawan at formal amang ipakamo ken mangyamam mo kadagiti nga bak iti salip. Dati asalip indauluan ni Julissa Dameg Master Teacher 2 iti Kalagip Elementary School Kalagip Kawayan Ilocos Sur. Dagiti nangabak iti asalip babay iti sarita na dalan nga agpaburdo. Dati asarita na ipablaken iti bandawan. Tapno iti kasta makita mapaneknekan dagiti readers mainom mo wenno mayan nato plaunay maited ken ni Ma'am Julissa ti umuna agunguna. Nupay hello nupay sang kabasit laeng ti saan sang kabasit laeng ti puntos anang nakaarusan dagiti duapay sarita sang kabasit laeng kakabsat angin ka 0.01 ngamin ket dakkel ti paka arusan ti maysa a short story no maarus iti 0.01. Kadwa ni Julissa nangabak da Apo Edmundo A. Bisquera to Ordinate City ni Apo Edmond ket anak ni ti Pedro Bocaneg Award 2020 ni Apo Ernesto. Kadwa na pay ni Apo Mario S. Ascueta ti Gonzaga Cagayan. Ni Mario isa ti agdama principal ti Gonzaga Elementary School. Pinangabak ni Apo Bisquera iti may kadwa guguna ti sarita na nga abakada ti biag na ipablackmet ken dati iti banawag. Pinangabak met ni Apo Mario S. Ascueta iti may kadwa guguna ti sarita na a krus ken balaga. Agyaman kami met kadagiti Apo Ahorado akas itay na kuna ni Apo Neyo
No awan na kiti ahurado sigurado nga awan met ti mangabat. Ako unahin. Narigat ti akem dagiti horado kakabsat iti kanito nga nagbidot da iti panagpili da katagiti nangabak ket agani da iti di maungpot a pamababalaw. Nangruna ket may pagpablak met garud iti banawag dagiti sarita. Isu nga adu nga oras ti mabusbos iti panaghurado iti sarita ken uray pa iti daniw tapno maliklikan laeng ti panagbidot kanya kadagiti napalpalabas salip nawaya dagiti hurado nga agsasarat tapno iti kasta pilyanda dagiti mangaba saan laeng may sa agundaway ti panagsasango da no diket mabalin pa adwa wenno tallo agundaway. Ngem kadaytoy manen atawen gapu iti pandemya kapilitan manen ang nagsasarak da babaen ti virtual avenue. Apadayawar ngarod kakabsat amang mangdakamat itinagad dagiti hurado ti chairman ita atawen isu ni Aileen Arambaod, principal ti Badjo Elementary School iti Pinili, Ilocos Norte. Ken manurat met iti bandawag. Dagiti kameng na ni Apo Juan Asuncion Literary Editor ti bandawag. Ken ni Apo Ariel S. Tabag Poetry and Entertainment Editor ti bandawag. Dati asalip tinawen nga isi-sponsoran da Apo Amado Yoro tubo ti Sinait Ilocos Sur. Kadwa na ti kaingungot na ni Ma'am Gloria. Da Apo Francisco ti Ponce ken ti kaingungot na ani Ma'am Auring tubo ni Apo Francisco ti Magsingal Ilocos Sur. Ket iti met atawen nairaman nga sponsor ni Apo Mel Gonzales ti San Nicolas Ilocos Norte ken ti kaingungot na ani Silvia. Agpapadamit lang digiti kakabsat manurat iti banawag ken agnaed da aminen iti Hawaii. Nagibos ti salip iti sarita ti may kadwa nga mafla iti Marso 15, 2020. Iti Marso 16, 2020 kinapudno na iti umuna-una a segundo ti Marso 15, 2020 naideklara ti total lockdown dito'y Pilipinas na ti quarantine iti Pilipinas gapu iti pandemya. Malaglagip ko unay dahil tagsip ta Marso 15, 2020 kakabsat ti panaggibos dati asalip ket kan pasanti bay sangal daw ket may na-lockdown tayo maten. Siguro ket balbaliwan tayo sa ti panaggibos ti salip ti Apo Flat no barbareng no kawanton ti pandemya. Yamamukman pay sang kabasit ni Apo ni Ma'am Julisa Tarape. Tubo tinagilyan kawayan Ilocos Sur kada Apo Juanito Dameg Senior ti Santa Ilocos Sur ken sigod a Lorenza Berzabal Baggaw tinagilyan kawayan Ilocos Sur. Pagserserbi pay akan contextualizer ken validator dagiti modules ti DepEd SDO Ilocos Sur. Ayan natin SDO tatayan. Okay. Pagdamamit nga Education Supervisor ti City Schools Division ti Ordaneta ni Apo Edmundo Bisquera. May sapay akameng ti pioneer batch ang nagturpos iti Bachelor of Laws iti Pacific North Philippines University iti 2011. Agdama Presidente ti Gumbil Ordaneta binukel na iti Pebrero 2016 ken agdama pay akameng ti Junta Direktiba ti Gumil Pilipinas iti 2019 ken 2021. Agdaedmet ni Apo Ascueta iti Progressive Gonzaga Cagayan. Denggen tayo man ti acceptance speech ni
Ma'am Hulisa Tarape, kalpasan na may basan to ti mensahe ni Apo Amado Yoro. Playtime na narod ako, like video. Ni Ma'am Lisa. Naimbag kinagasat nga aldaw tayo amin nga awan labas na sapay kumata nakaradkad kay nasalun at tayo iti baet daytoy a pandemya. No adaman saan ko pulos malipatan iti tawen 2020 akakaro ti COVID iso daytoy iti kan nakagunod ko ti kangatuan a pamadayaw ti Amafla Awards. Aging gana itakas na sa anak pay na ang mamati, nga itilaksid aday ito iti damo apan nakisalit ko, ken damo ang makabukelak, ti short story nga Ilocano, na ipaayan kanyak na ito'y apamadayaw. Siyak ni Julissa Dameg Tarape, ti Kawayang Ilocosur, may sa Amanursuro, ti Kalagig Elementary School. Kas may sa Amanursuro, gagangayen nga ibagbagak, nga awan ti binakitan, wentulin na kayan iti panagadal. Ita makunakmet nga rod nga awan ti bakit wenno lakay iti panagabel ti may sa balikas nga agbalin adanin sarita ken nobela. Nulaing kumata na sapsapa anam amok dagiti manmurat anakadkadwak ti contextualization program ti Department of Education na labit na sapamet kuma ana expose na kadagiti kakastoy apasalit. Inkastay na ko na awan ti binakitan wenulin na kayan iti panagsurat. Panagyaman ko kadagiti sponsors ken amin ang nagbalin akurado iti daytoy apasali. Daytoy apamadayaw ket agbalin nga inspirasyon, pressure ken karit kanyak tapno inak itultuloy ti inka kaubingak nga arapaak ti agbalin amanurat. Manin agyaman ak kada kayo. Diyos ti Agnina. Taglaaw, Ma'am Hulisa. Naimbag kinagasat nga Iti Maika Dwapuro. Kadwa. Amafla Foundation Literary Awards. Manong Class. Okay. Okay. Mensahe ni Apo Manong Amado Yoro. Basahin Apo patulod na dito via messenger. Agyamanak Apo amang iturturong Ana Lisa Di Gaspar. Itinagan ti Ama Foundation Literary Awards. Idanon mi tinabara kablaw kada kayo. Apo akamanurat ken kada kayo amin. Umuna-unay agtamed ken agsaludo kami itinatal na apanaginanan ni Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. ti UTEC ti Gumil Pilipinas ken may sa master iti literatura Ilocana. Natal na panaginanam Apo Johnny agyaman ak iti pugon mo pugon dedi kolom ni Manong Johnny ti Banawag pagpablaki ti Banawag. Okay. May kadwa yawat mi tinabara akablaaw mi iti si Bubukel a pamilya ti Gumil Pilipinas. Daytoy Ama Foundation Literary Awards binukel ti dua nga ulila iti ama. Siya Amado ken ni Mario. Ken si Marno at timipon dagiti padami nga ulila iti ama. Kasla iti kalman laeng manipud iti umuna apan nakapadayaw ken pan nakaited ti umuna agum ko na iti umuna a grupo dagiti top 6 iti Abril 1997 iti nailyan a komperensya iti Gumil Pilipinas iti Sulbec Narbacan Ilocos Sur. Ngay isumanen ang nagkitaan ni ken ni Apo Hidalgo maysa kadagiti resource speakers. Kaduak idinikles ang ipresentar kadagiti gumguna. Day tamet laeng arabii naka-personal ken nadakulap ko dagiti awardees
Dedi panagkunat dati ti umuna ken maudi apan naka personal apan nagyawat ni Manong Amado iti gungguna dagiti awardees. Ket dagitoy ti malagip launay ni Manong Amado ang nagnagan. Ta dagitoy nga ti umuna anangabak iti salip ti Amafla. Umuna gungguna idi ni Apo Gregorio Evangelista, may kadwa ni Apo Demosthenes Mauricio, may katlo ni Amibel Corpus, ni Atty. Corpus, ti ombudsman datan. Ni Ed Britos, ken ni Jovimar Taktak, ken ni Mirna Molina Tablizo. Kasla saan ang makadayo iti ang mafla, iti umuna nga addan, basit tinangrugyan ni. Ngem tunggal tawen, dakkel nga inspirasyon iti panagbalin ti ang mafla, akas lari daw, wenno basit asukugan, uray iti kinabasit ti gungguna, ket iti panaglabas dagiti aldaw ken tawen, rumuburubουρub lat tinik nami amang itultuloy, gapu taim bilang mi apaseten, ti panagbiag mi, ti panagsuratan, ken tapno makitinulong, ken makitinulong amang pabaknang, ken mangpaduras iti pagsasao tayo kay Ilocano, ken iti literatura Ilocana, iti laksid nga da kami iti adayo a lugar. Dahito iti may kadwa pulo ket dua a salip ti Amafla. Kablaawan kayo, ading Julisa, ading Edmond, ken ading Mario, ita, may bilang kayon, katagiti aganay, walupulo, anangabak iti salip ti Ama Foundation Literary Awards. Agyaman kami katagiti pakisalsalip, ken dagiti nangababak iti salip. Kaya't mi amakita, itikas kadagiti mununa amanang subok iti kabelan dakas agdadamo. Ay kunan ni Manong Amado ket kada kayo anak isalsalip ngem saan pay anangabak. Kaya't mi amakita tikas kadagiti mununa anang subok iti kabelan dakas agdadamo ngem saan da nagtukyad anak isalip manen. Saan da naupay ket baben met lang ti bukod da anep ayat ken SM ken tarigagay nagbalinda anan anay aman nurat. Dagitoy ti ibilang mi itatta kangrunaan aman nurat ti Amafla ang sipud tanangabakdan iti Carlos Palangka Memorial Award gapu iti bukod da determinasyon. May ramraman kami amay daydayaw gapu iti panangabakda iti Carlos Palangka Memorial Award. Da Eden Aquino Alviar anangabak iti nangabak pet iti Amafla. Dani Antalan, Larito de Francia, Ariel S. Tabag, Sherma Benosa, Rhea Berros, ken Ronelyn Ramones. Babayan ti anos ken ayat dagiti kameng ti bannawag. Nangruna unay ken ni Apo Juan Asuncion, kang runaan anaged edit kadagiti sarita anangabak iti Amafla tapno may pablak da iti bannawag. Agyamanak ken ni Apo Juan Asuncion gaputi an-anos na anagedit ken kadwa ni Apokles inruarmi ti umuna-unay a libro ti Amafla. Dagiti kapipintasan nga apit kadagiti naglabas atawen. Isu daytoy dagiti premyado a sarita iti 1997 aging ga iti 2014. No adda ako maita ita diti Pilipinas kahit ko mismo ayawatan dagitoy nangabak da Ma'am Julisa, Apo Edmond ken Apo Mario iti bukod da libro, libre a kopya ti libro, ti dagiti kapipintasan a sarita ti Amafla manipod 1997 aging iti 2014. Takkel ti arapaap mi ama isurat kuma ti pakasaritaan ti Amafla ken maitultuloy ama libro dagiti sumaruno a top winners ti 20 manipod
iti 2015 aging ga iti agdama. Kadagiti agdadamo a manurat, ituloy na kayo nga awisen a makisalib. Agyaman kami kadagiti apo ahorado ken iti bannawag. Aging ga iti sumarno a pasalip kayat mi asawen aluktan mi manipod itangal daw ti maikadwapulo ket tallo salip iti sarita ti Amma Foundation Literary Awards. Agtuloy met akas sponsor dadat kinumo ken ti kaingungot ko ni Francis ken ni Aurora akaingungot na ken ni Mel ken Silvia akaingungot na. Manen Diyos tiyagina iti Gumil Pilipinas ulitek ti mangkablaaw kadagiti amin anangabat itoy atawen. Agyaman ak unay kakabsat. Ading ana Agyaman ak manong class. Ita, intayo man nga tabag, nga tapno umay na, tapno intayo padayawan, dagiti nangabak, iti sanyata. Mang Ariel. Thank you, Ading Ana. Nagbabigat tayo amin, Pamimilan. Diyos tangina iti Gumil Pilipinas. Ti anang ipaay na iti gundaway tapno makapag award mo ti Sanyata Prize. Manen ta iti October 4 damod virtual na panapadayo dagiti tinangabak and siguro mas formal ito ta. Ato di kagigdan nga padayaw. Share screen ko lang dito ako. Share screen. Kaya nagpatulungan lang. Okay. You're allowed to share screen, Mano.
Kita yan? Mabalinan? Naka-open sa tayo. Wala eh. Mabalinan, Manong. Mabalinan? Mabalinan? Nakita yan? Anong mabalinan, mangrugi kayo latan? Sige. So, just tagina, Gumil Pilipinas, kastamat kada kayo kagumilan. Sorry, medyo nag-pack up eh. So, dito iti may kanam nga edition ti Sanyata Prize. Narugyan dati kasalip kas sangkabasit at tulong hindi pa nakapaduro as ti literatura Ilocano. Particular ti Daniel kakaduan ka nagiti paspasalip iti kalabas ket salip iti sarita maragsaka tayo ta dan duwa nga sa bali pa nga pasalip iti Daniel ti Gabriela Price ken ti Gumilwaho. Okay lang? Okay mat ana? Okay? Hello? Awan kay ti screen. Awan. Awan. Manong, okay naman. Okay. Makita yung screen? Makita na yung winner ko? Awan makita na screen. I don't know. Black, hindi makita na screen. Black. Sige. Yung manggaga kaya? Okay. Mangagdakang ba awan ti picture? One. Bye-bye. One. Sige naman ngayon, nag-detect ko ka. Mag-out tab kayo man. Out tab. Baka nakabakatin niya sa balik. Or stop share kayo. And then Share. Kita share ko ulit. share screen, yes. Okay, mayaten. Madimanin. Madimanin. Lukatan niyo dito sa enter. Okay. Okay na. Share ulit Manong. I-enter. Mag-enter ka dyan. At lukatan ka din ang file dito. Sanyata Prize. Well. Ito'y. Enter. Double-click mo yan. Ayaw. Ayaw Enter. Click enter. Highlight mo and then enter. Messenger. Sige, tuloy ko latan. Tuloy ko latan. Ya. Okay. Well, ure awanin natin ko. Sige man. Alright. So, ibagbag tayo thank you. Dito may kanang Sanyata Prize. Narugyan dito nga pasalip kas nakabasin nga tulong iti panakapaguras ti literatura Ilocano, particular iti Daniel. Takadwan ka dagiti pasalip ket salip sarita and maragsakan tayo ta addan duwa pa nga sa bali a pasalip iti Daniel ti Gabriela Price ken ti Gumilwaho. Agpaspasalip met ti arpa apil iti salip iti Daniel nga nakapokus iti Daniel Parubing. So dito iti may kanam and sponsoran ti Sanyata Publications ken ti Pamilyami oray kaskasano oray bigat latenda and nagyaman kami kadagiti kamang iti Board of Judges idolwan ni Apo Editor Cles B. Rambaud ken ni Apo Daniel Desperos Hall of Fame dito nga pasalip kapo iti panangabak na iti talo nga first prize. So, dagiti winners tayo. May katlo agungguna. Babae ni ti Daniel na nga Ilado
ni Apo Prodigar pa Diyos nga tubo ti Santa Teresita Cagayan nga magnaeden iti Alberta, Canada. May kaduagong guna, babayan ti Daniel na nga anong ti may sa Abaglan, may pahay kini Apo Delphin P. Dumayas ti San Nicolas, Ilocos Norte. And umunagong guna, babayan ti Daniel na Alulipap, may pahay kini Jumar Al Arbares, tubo ti Ballesteros, Cagayan, may magnaeden kini kaimungot na iti Canada. Nagayay Apo ti winners ti 6 Sanyata Prize, and maragsakan kami nga mga pakamo nga maluktan ti may kapito Sanyata Prize, salip iti Daniel ken salip iti short story wano imbiit into no December 31, maluktan into no December 31, kabalin yun konti pagipawit ka dagiti pagisalip yu, and tagi-orayan ti formal nga pakamo iti Facebook page si Sanyata Prize para iti nalawlawag nga direksyon ano paganurutan ano kasano ti agisan mi. Istagina. Thank you. Natin Ana. Lapasan natin Ana. Yamanak, Manong Ariel. Okay, thank you, Ading. Kablaaw, kadagiti nangabak, iti Sanyata. Baring sa kadagiti nangabak. Baring ang dagiti na isa nito na kadagiti pangarap. Taman Apo, intay padayawan, dagiti nangabak, iti Gabriela Prize. Kaputa, awan ni Manong Roy Aragon, akas sponsor dahil na kasalig sa upak man up. Narigat nga may signal ije ayan na so may challenge dito yung Zoom webinar kauray kaya mo na awan sila. Tapos na ang biro 30 kayo ang pagulyan ba? At nakaalat yung signal. Okay. Dagiti nagkurado Gabriela Prize, may kamanuna ito yan ako ng Gabriela Prize. May katlo. May katlo Gabriela Prize, Prado, Dr. Sonia Albano Chan, Linda Limbawang Bulong, Ria Reboleto. In-sponsoran met, the INAS and EY Publication. Kablaaw, Kenny Daniel L. Nesperos, ti San Lorenzo, San Nicolas, Ilocos Norte, ti panangabak na, iti may ikatlo, agunguna, babaen, iti danyo na nga asin. Virtual apalakpak man para kay Mang Daniel. Pinagpay sila ako kahit agad ito ni Mang Daniel. Mabalik na nga pangabasahin, ti pinangabak na nga atibdag ka na. 5 pages. Ako at pag mapili kayo ti talong stanza man na kaya. Kaya nasapat na nga malpas na buhay tayo pa nga at pinakada. Kablaaw met, Kenny Oswald A. Valente, Ikumuloong Kurimao, Ilocos Norte, iti panangabak na, iti may ikadwa, agunguna, babaen, iti danyo na, anakauluan, iti sika, hensyak, naglapunis na. Virtual club man, para kini ang Oswald, para kini ikadwa, agunguna.
And Tablao, Pearl, Dodogin, Takwag, ti Union Gamo Isabela. Iti panangabak na, iti una, agunguna, babaen, iti danila, anak kaulwan, iti darudan. Pag-aw, kada kayo amin at talo. And agyaman tayo, iti Store ti Gabriela Price, ti Inas and Iway Pons, ken the G, ng Jurado, kada ito apasali. Sapay kuma, tayong tunus marlo nga tawen, at adupay, dagiti makisalip, ang manurat nga Ilocano, iti na duma-duma, apasali. Gabriela Price, Sanyata, Gumilaho, Amaflo, Mario Alvaros Awards, Alvia Literary Awards sa akong emhaan, kaya award ita, tawan ni Manong Freddy. Guillermo Iloreta Short Story Writing Contest. Ita, uray kani Mang Daniel, i-request tayo man akong basahin na dito response of the asin. Bueno, adda ka din ni Mang Oswald ito. Kasunod din tayo awan. Ni Ma'am Pearl adda. Awan niya. Inakman ang arod ako, ang yaman. Acceptance na awan. Ala, adda ka no acceptance speech ni Manong Daniel. Ala. Ay, oh, when. Ada guy, katayo nangabak ni Mang Daniel, iti umuna ang umuna, ti bumiluwa ko. Ala, Manong, may kayo marunen para tayo acceptance. Met ko man na may ipasa yun siya sa DJ Napak. Marami kayo rin. Amin taman pagyamanan dagiti sponsor det halit ay nasangsangan. Pagyamanan pa'y dagiti agtakalaing hurado iti deti salib asken ni Apo Ariel Tabag, ni Apo Joel Manuel, sige na sa tayo na. Ken ni Apo ano doha kadagayo Apo hurado ta na abok nga deti nga resulta ket patas sa amin kadagiti ket manen agyaman ak una iti internet ni Apo panawen ko nakaputar iti deti nga entry kas inayon ko man ditoy deti ibasak man detoy nakagunod iti umuna agungguna isagot ko kadagiti adda iti frontliners. Ilistaan. Siyam Apollo ket 2 tinilista baro akaso itangal daw. Addaan ken awanan sintomas ket agal alintukat iti alimba daw. Agwasang-wasang dagito magder ang inabras ti dutdut ko. Agar aritem ti madalinesnes akulayot ti kulayaw ko. Kasanon no nasalaw ko ida, iti tiyandaan. Ket kimkimpet, iti sumsum kad anakem, ti abungot ko, ti petpetak ngaling gager.
Agbaeng kanagpanateng tiyak-tiyakan adung aw iti kalsada. Kasla guri-guri na. Ubat adulat ta di kita Romanis di pandemya. Tanong no na iparsak risak kanya, wendo na iwarasiwis aking muyog. Kasano no agkarkarayang itaan iti unay ko, tirinigo nga itlog, ibuteng. Nung makwarantina, mati angin, at bakuna ti agar arikes-kes, anakem ko, nukas apang pengdak, akanayon ti umangis. Dak maligdook, yag wasang-wasang akigbaken sa nigi. Tinaksek ng talinahay, tijak magalgal asanaang didigratin. Kasla matilmon ko tingadas ko no agsala ti angol, ket agdiskurso iti sarming tilungon. Isakab-sakab na digiti luwa, digiti tagapet, tagipat gen, anak padako. Ay, asaken itang ti virus, digiti kineleng, bambantay, bye-bye. Kaang angaw na itang digiti atong kay naynay nga arutang piliday. Kita tubo ti panes tinaken. Bulbul tinaken, ang lem tinaken. Ay kabwisit ko ti dadaulong awanan naken ken kananaken. Ipangpagas na atong patumpaen ti ginaan mo akong pay ni patay. Lastog ken inotil kas iti gasolina ken diesel pagdalos kano anay-nay iti abungod. Ti aggibos sanot kulayot ti angaw didigra. At ti jak matetketan na iro. Rot rikot ti pakada abatibat damka. Tapos naman to. Alipatan ado ikan adilang ay kung maapong tarimit terus tadi kita bulong dan apo just admin akan may bagabigat tayo ano Anak, Mang Daniel, tayo naman kuma, flash command, dahil haan nga maipakita ni Mang ay para kadibiti sayang met dahil poster. Hindi ko eh, yung ano ko. ha? Ang bag ko. Tayo man. Upa, dibiti na nga pa. Edit. So yan, Anyata Prize. At sakbay tayo man, ta nga malem, ken ta nga umuna a virtual datayan. Kaya't kuman, agyaman, ito katak. Lang kumain na ko. Sana. Para. Sala. Isubya man lang di awarding iti Loretta ken Gobiluao. Dagiti premyo 5,000, 3,000, 2,000 iti Gobiluao. May ipatulot ni Ma'am Ellie. Dagiti dadang pa details sa amin iti Loretta. Kahit tumuti pa kamo nga ni Apo Clifton Pascua ang nangabak ni may kadua kong guna iti Sarita iti Loretta. In donar na ti premyo nga 5,000 5 pesos iti
Baguio Elementary School, Pinili, Ilocos Norte. Ngayon, it all one name is Eileen Rambaon. Nagyaman kami po Clifton, iti dito yung nasa inyo iti eskwela. Iti Baguio Elementary School. Thank you. Yan. Ang ritual datayan, Tigumil Pilipinas, nga nangrugi, idi na minsan Sabado. Kaya inaldaw tayo nga nagdinanggay dito'y Zoom meeting room tayo, malaksid lang idi Lunes nga nagdinara tayo kasi. Sabay kuman, uray virtual daytoy, adala ta na surusuro tayo, ken adala ta dinanggay tayo akas komunidad dagiti manurat nga Ilocano. At itangarod ako kardeng ko iti live stream tayo iti Facebook. Mabalin iti agistay itoy, ang sinarita, ken sakbay dayta, mabalin tayo nga nga lokatan dagiti video tayo, ang picture taking tayo man. Picture taking tayo ako. Ako Mang June, at nakapaita, Mang Freddy, Sir Edmond. Ay, virtual, may lapad picture tayo. Okay, ready? One. Siyang sabihan niya ready. 1, 2, smile. Okay. Paminsan man kay ako. Ano si Manaw ni Sir Elsa? Okay, sige. Urayan tayo. Okay, sige man ako sa video yo. Sir Ed, video yo ako. Miss Gurley, video please. Ito tayo nga nakag-video. Okay. Video, alright. Sige. Picturean tayo dito. Okay. 1. Okay, sige. 1, 2, smile. Okay. Awan na hamakam ng Freddy. Video, awan. Mang Ed. Awan sa... Ma'am, naanak met laeng. Dapat na picture ko, ma'am. Hello. Yes, ma'am. Okay? I-end ko nga rin